Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Qasimil Mustafa Muhammed ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in ila qiyami yevmiddin. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulk ve lehul hamd. Yuhyi ve yumit ve yumitu ve yuhyi. Ve huve hayyun la yemut. Biyedihil hayr. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Eziz birao, eziz vao. Ewro seba Filistîn qesî kemmî. Filistîn ve musilmano çito xeleşînî? Seba nî qesî kemmî înşallah. Ez ayetê Quran çareyê derdê ma ra, derdê xo ra çare vînemmî înşallah. Heq Teala, Allah, Huma ma çito xeleşîmmî bê ma vato. Filistîn şima zanî ki hardê Filistînî yo, hardê musilmanan o. Yahudîya, Sîyonîsto ebi zor hardê Filistîn ra ez Filistînîya gureto, îşxal kerdê, îno ra teber kerdê Filistîno ra, îno ra kiştê, îdam kerdê, da piro. Nika şima vînenê se kenê? Vesan verdanê, domana ra kişenê, cêniko ra kişenê, neweşxana ra bombaran kenê, bomb erzenê. Nîno zaf vahşî, însan nîyê. Verende ju cayê Filistîn, ju lîmanê deryayê Filistîn destê dewletayê girs, destê Amerîka, destê Fransa û destê Îngiltera û bî. Ju lîman ra îno guret bê ve uza ju tesîsê eskerî durist kerd bî. Cayê îqametê eskerîye bî uza. Ve uza ra nu sîyonîsto ra, Yahudîyo ra ardê uza, îno ra ju dewlet tesîs kerdê. Nu dewletayê girs îno ra yardim kerd ve Yahudîya ju dewlet tesîs kerd uza. Ama nu dewlet bağlîyê Amerîka bî, Îngiltere bî, Ewropa bî. Ve nu dewletayê Amerîkayî ve Ewropayî bi nu îşxalgeran, bi Îsraîl, bi Yahudîya Sîyonîsta yardim kerd ki dewlet tesîs kerd nîno. Ve ju wextê, ju mudetê kilm de nîno dewlet xo teşkîl kerd. Ve no Amerîka, Fransa, Îngiltere xeylê yardim kerd nîno ra. Teçhîzat da, erzaq da, sîlah da, pere da. Ve nîno anca no dewletayê girs, dewletê Amerîka, Îngiltere, Fransa, Ewropa nêverda ki dewletayê etraf de ki musulmanê Arabî nêverda ki jû bîrê, birleşmiş bibirê, Îsraîl ra mehf bikirê, nêverda. No vaqîya ra ma Kanalê Suweş de dîmî. No kar ra uza kerdê. Heq Teala Quran da, Quran de Yahudîya çik o bê ma vato. Yahudîya çitor, çi însanî yê? Heq Teala Quran de vato ki Yahudîya xayin ê, cînayet kenê, mucrim ê, maceracû yê, bê vade xo, sözê xo îtîmat nêbeno. Ba muslimîn, ebe muslimîn, ebe muslimano anlaşma kerdê, ama anlaşma xo ra bozmuş kerdê nîno. Ve Heq Teala, Huma, Allah bê musulmano nesîhet keno. Vano ki bê qanunhayê Îslam emel bikirê, qanunhayê Îslam ra uygulamış bikirê, hifz bikirê. Ebe ecnebîya, yabancîya, Ewropa, Amerîka, Fransa, Sîyonîst, Îsraîl, ebe dîno heval mebirê, îno ra dost mecirê, dîno ra îtaat mekirê. Ve Heq Teala vato ki Yahudîya duçarê xezebê Heq Teala bîyo. Ve daîmen her waxt nîno zelîl ê, haqir ê, alçax ê. Ve Yahudîyo nişkîno bê musulmano zerarê zaf bidirê. Ema eger du sebeb bibiro, şikînê zerar bidirê. Ve du sebeb çik o? Heq Teala ma ra vato. Sureyê Alî Îmranî uza vato. Ayetê 111 de, 12 de, 13 de Heq Teala na vato. Îno, yanî Yahudîya, şima ra zerarê senik danê. Ebe şima, ebe şima musulmano herb bikirê, ceng bikirê, o waxt fîrar kenê, remenê sonê, nişkînê. Ve dîno ra yardim hem nêbeno. Îno, yanî Yahudîyo, wextî ki bê ehdê, bê lakê Heq Teala bicirê ve ju lakê ki, yanî ju ehdê ki ez însano bicirê, nîya nêbeno, ama nîya mekerê, zelîl benê, heqîr benê, alçax ê, mahkum ê. Ve bê xezebê Heq Teala duçar bîyê. Ve bê dîno damgayê sefîlî dan piro. Nîno se kerdê? Heq Teala vano ki nîno ayetê Heq Teala ra qebul nêkerdê ve peyxambera ra haqsizin kiştê. Çira în kerdê? Çunkî Heq Teala vano nîno bi emrê Heq qarşî vejî. Bi emrê Heq îtaat nêkerdê Yahudîyo. Ve çira în kerdê? Çunkî nîno ez hududê Heq tecawuz kerdê. Ama Heq Teala vano kulî Yahudî nîya nîyê. Tenê xo hên nîyê. Kulî ra nêvano yanî. Ve Ayetî diger de Haq Teala vano ki no du sebeb çik o? Ju sebeb vano bi Haq Teala merbut o, ju sebeb hem bi însano merbut o. Haq Teala vano ki ebi Yahudîya, ebi Xirîstîyano heval mebirî, dost mecirî îno ra. Haq Teala vano îna ra îtaat mekerî. Yahudî ra îtaat mekerî, ya Xirîstîyano ra îtaat mekerî. Kam şima ra ki bi Yahudîya, bi Xirîstîyano îtaat bikiro, ez îtaatê Xuda Heq Teala vejîyo. Ve ez terefdarê Haq vejîyo no pîya. Ve Heq Teala vano ki kam ki emrê mi ra nîkeno, xezebê mi esto ha. Haq nîya vato. Ma Ewropa ra hes kemî, hewesê dîno kemî, ma ebe Îsraîl anlaşma kemî, tîcaret kemî, heval cemî, îrtîbatê ma esto bi Ewropa, bi Îsraîl, bi Amerîka. Heq men kerdo. Çira ma hen kemî? Heq Teala anca vano ki ewro Sureyê Maîdeyê ayet hîrîne de vano ki ewro kafiro ez dînê şima meyûs bîyê. Nîşkînê dînê şima ra mehf bikirê. Umîdê xo birîyo. Dîno ra metersirê. Ez kafiro meterse, ez muşrîko meterse, ez xirîstîyano meterse, ez yahudîyo meterse, ez Ewropa meterse, ez Fransa, Îngîltere meterse, ez Amerîka, Îsraîl meterse. Vano mi ra bitersê. Heq vano mi ra bitersê. Ewro dînê şima ra kamil kerdane vano. Ve nîmetê xo ra bê şima tamam kerdanê. Şima kî dî Heq Teala çi vato. Heq Teala vano ki Îslam sono, îlerlemiş beno. Ve vato ki Heq Teala vade kerdo, söz da ci. Vato ki Yahudîya bê şima zarar nideno, nişkîno bidiro. Ama şartê xo çik o? Heq şartê de, şart ra ke hem vato. Vato ki şima jü bêrê, birleşmiş bêrê, beraberlik xo korumuş bikirê, hifz bikirê. Musulmano, dewleta Îslamî jü bêro, birleşmiş bêro. Qanunhayê Îslamî ra uygulamiş bikirê. Eger nîya bikirê, Yahudîya hîç kes nişkîno şima ra zarar bido şima. Nişkîno karê bikirê. Ama ma vînenmî ki dewleta Îslamî feqet namê dîno esto. Îslam ra uygulamiş nêkenê, Îslam ra emel nêkenê, qanunhayê Îslam ra îcra nêkenê. Ma musulmano hem hên mî. Zafînê ma hên î. Kullî nî ama zafînê ma hên mî. Heq Teala anca bê ma vato ki çi waxt ke şima ebe ecnebîya, ebe kafiro, ebe Ewropa, Amerîka, Îsraîl, ebe muşrîko heval bibirê, îno ra dost bijirê ve îno ra îtaat bikirê, o waxt Heq Teala se keno? Heq Teala vato ki o zaman şima mağlup benê, xalib nêbenê. Heq şert kerdo. Vano îzet şima sono, îtîbarê şima sono. Şima mexlûb benî, şima zelîl benî, şima heqaret vînenî, şima îşkence vînenî. Derdê şima nêqedîno. Ve sulta ra, bağımsızî ra, quwet ra, qudret ra ecnebîye bi dest cenî. Nu sebeb ra ma vatena Heq bikimî, vatena pêxember bikimî, vatenê destê de îman bikimî, îno ra îtaat bikimî. O waxt îzzetê ma, şerefê ma, qudretê ma, quwetê ma zaf beno. Kulê dinya êno destê ma. Ma dinya ra yönetmiş kemî. Ma musulmano xalib bemî. Dişmeno nişkinî ma ra çî bikirî. Ama emra Haq ra bizanmî, qanûna Haq ra bizanmî ve uygulamış bikimî, emel bikimî. Nu surete nîya beno. Birleşmiş bibimî, kulê musulman mî, Elewî yo, Sunî yo, Şî yo, kulê jûyê musulmanî, hedefê xo jû yo. Dişman ma kî jû yo. Dişman ma Amerîka wo, Îsraîl o, Ewropa wo. Dişmenê însanîyet Dişmenê mileta, dişmenê ma wo, dişmenê Heq o. Ma ancax nîya xeleşîmî. Bi Quran emel bikimî, bi emrê pêxember îtaat bikimî, bi emrê dest û di îmam îtaat bikimî, xeleşîmî. Îzzetê dinyayê ma, axiretê ma bağlî nîyo. Ma dinya de hem xeleşîmî, axiret hem nîya xeleşîmî. Başka çare çin o. Înşallah nîya kemî ve xeleşîmî. Kulî bi destê Heq o ama Heq vato ki şima ju qedem bi terefê mi bêrê, ez şima ra yardim ken. Şima nîyetê xo durust kerê, doğru kerê, rast kerê, ma ez şima ra yardim ken. Şima qanûnhayê mi ra, emrê mi ra îtaat bikirê, ez şima ra yardim ken. Heq Teala vato ki ez sebeb viraştanê. Kam ki bê sebebo dest pêciro, sebebo ra bikiro, ez netîce dan. Kafiro hemîn o. Kafiro xebetînê, netîce cenê. Mak bixebetmî, mak netîce cemî. Ma bi emrê Heq, bi Qur'anê Heq, bi vatenê pêxember, bi vatenê destê îmam bikimî, qet'en muhaqqaq ma saadetê dinya ve axiret ra qazanmiş bemî. Şüphe çin o. Ama ma qanûna Heq bizanmî. Qanûna Heq ra emel bikimî. Jû bimî. Quwetê ma, qudretê ma jukek bibiro. Hîç kes, duşman nişkino ma ra çî bikiro. Şeytan nişkino ma ra çî bikiro. Ve xeleşî ma, ma ancax nîya xeleşîmî. Înşallah xeleşîmî, ki xeleşîmî înşallah, bi îznê Heq, bi yardimê Heq ve eger bi wezîfeyê xo emel bikimî, wezîfeyê xo ra, sorumluluğê xo ra, mesulîyetê xo ra bikimî, xeleşîmî înşallah. O waxt Îmam Mehdî hem êno ve nîya bikimî terefê dê de manenmî. Terefê zalim de nimemî. ve bê zalimo, bê xayino, bê dişmenanê Îslam û însanîyeto, dişmenanê aql, dişmen bemî ve saadetê dinya ve axiret ra ma qazanmiş bemî înşallah. Heq Teala ma ra ve musulmanan ra ve Filistînan ra xilas bikiro. Înşallah îno xeleşînî, înşallah îno muzaffer benî. Ama Heq Teala ma ra hem hesab keno. Ma ra hesab cêno, vano ki şima seba Filistîn se kerdî? Çira Filistîn ra qesî nêkerdî? Çira Filistîn ra yardim nêkerdî? Çira Filistîn ra tenha ca verdî şima? Hesab keno. Înşallah Heq Teala ma ra yardim bikiro ki vazîfeyê xo ra bikmî. Ve axiru dawana enilhamdulillahî rabbil alemîn.